Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni lungdamna Lai Siangtho i sim ciangin ah ei Khristian tampite i i upnate, i ngaihsutnate tawh a kilehbulh tampi hong om hi. Tuhun tu laitakin ah Gospel of Prosperity ci-in ah Pasian thu umte in nuamsa hi. Pasian thu tawh na nuntak leh na khangto ding hi. Na sipuai, na nasepna teng senpi ding hi. Na nuntakna teng nuam ding hi. Thu ngen in, Alleluia ci-in ah mi tampi takin ah nuamsa in lam ziahziah in, Pasian nasemte, Pasian thu umte khempeuh in ah nopsakna a ngah dingin kingaihsun hi. Thu na nget nak leh zong na nget bangbang Pasian in hong pia hi ci-in ah upna tawh om dingin ah kingaihsun in ah, tua bangin i nget peuhpeuh i ngah hun ciangin zong kinuam phadiakin i upnate kikhang hi. Ahi zongin ah i nget bangbang i ngah loh ciangin, bangbangin thu ngen ta leh ama deihna bang a pian loh hun ciangin mi tampi takin ah lungkia in ah Pasian zong kinungngat thei hi. A diakdiakin ei Khamtung gam bangah ci ni, i Zogam ah en lehang, Pasian thu um mi tampi takin ah natna satna thuak ciangin ah a ci a dam nadingin thu ngenin, biakinn ah pai-in thu ngenin, a dam loh ciangin ah dawithoihte kiangah a pai zong tampi tak om a, khut lametna, aisannate kiangah lawki ngeina danin ah a ciah kik a, phuisamna a um a, tuate a zui zong tampi tak om hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho sungah i et tak ciangin bang i mu thei ding hiam cih leh, Topa Jesu in ah, keima min hangin note in bawlsiatna na thuak ding uh hi, gimna na thuak ding uh hi, haksatna na thuak ding uh hi, ci hi. Topa Jesu nungzuite in a tawmtungin ah a nuamsa den ding hi lo a, haksatna tawh a kipelh ding zong hi tuan lo hi. Tua ahih manin mi tampi takin ah natna satna i thuak ciangin ah Pasian thu a um lo hiam, dan a thuak hiam ci-in ah zong lungkham thei hi. Tua pen eite i Pasian thu upna sungah i tel lohna hang ahi hi. Topa Jesu nungzuite in ah haksatna zong thuak ding, na hoih a semte in bawlsiatna thuak ding, thahna thuak ding hi. Tuni mahmah in ah Mi Siangtho Catherine i pawi i bawl hi. Amah zong na hoih a sepna hangin, Pasian thu a upna hangin a upna a sihpih ngam ma thahna thuak mi siangtho ahi hi. Tua manin ah i pawlpi tangthu sungah en lehang, leitung piancil pan kipan Catholic pawlpi in ah bawlsiatna, thahna thuak in ah upna hanga a sihpih ngam tampi om a, tuate in ah a nuntak sung tawntung a nuamsa dente hi lo hi. Ahi zongin ah Pasian thu um le um lote bang tawh kiteh thei hiam cih leh, haksatna thuak ta leh tua haksatna tungtawnin a upnate a kiam lo. Job bangin ah lungkia lo a, Pasian a nungngat ngei lo. Haksatna, natna satna thuak ta leh a tawntungin Pasian a itte, tuate pen Pasian nasem le Pasian thu umte ahi hi. Tuni tuhun laitakin ah i upnate i sittel ding kisam a, Khristian gam i cih hangin, Pasian thu ka um hi i cih hangin, thusuak bekbek ki-umin, ei deihdan beka piang ding ki-umin ah, kilam-en in ah, thu ngenin a ngah loh ciangin dawithoih ah a pai tampi tak i omnate phawk kikin, tuni kei ka upna koi mun hiam cih i kisittel ding kisam hi. Tuni Topa Jesu in ah ama i nungzuite, ama i nasemte, ama a um mite in ah zetna, bawlsiatna thuak ding tampi a genkholhna i thei a, thahna thuak ding lam zong i thei a, tua bangmah in zong Catholic pawlpi in ah AD 1 pan kipan tuni ciang dongin ah a thuak toto mi siangtho zong tampi a suak ahihna thu i thei hi. Tua ahih manin ah hih lai mun santak i ngaihsut dingin, bang hangin Pasian nasemte ahi zongin, thuman thutak a gente mite in mudah hiam ci i et ciangin ah, tua pen Satan nasepna a lian penpen le a hoih penpen khat ahi hi. Tua ahih manin tuni tun laitakin ah i ngaihsut dingin ah, thuman thutak nasep khiat le Pasian na nasep le upna tak tawh na nasep le zong mi khempeuh in hong thu hong mangpah ding hi lo a, hong langpang om ding hi ci zong theihkholh ding kisam hi. Tua ahih manin ah thuman thutak a sem mi, na hoih a semte pen mite in ah langpang hi. Tua a langpangte pen kuate hiam cih leh Satan dawimangpa hi in ah, a hoih lo a deih tampi zong om hi. Na hoih a deih tampi om mah bangin a hoih lo a deih zong om a, ki-it kilem nadinga na a semte in zetna thuak dinga, Tua pen dawimangpa hang hi. Dawimangpa in ah ki-itna omsak lo ding, kikhenna omsak ding ahih manin, tua na hoih a semte in zetna thuak ding hi. Ahi zongin ah upna tak tawh a tawp dong a semte in ah a pumpi si mah taleh amau ngimna ngelnate tangtungsak in ah Pasian tawh a tawntungin nuamsa hi cih tuni mi siangthote in ah teci hong lak hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa le naute, tuni in ah na hoih sepnate ah lungkia kei ni. Haksatna, gimna, natna satnate thuak ciangin zong lungkia lo in ah i upnate khahsuah lo in Pasian kiangah a tawntungin ah upna tak tawh nungzui ni. Tua hileh Topa Jesu in ah ei a dingin ah kham lukhu vantung gam tawntung nopsakna hong pia ding hi cih phawkin, tuni mi siangtho Catherine uhna belin ama nuntaknate etten a upnate mah bang eite in zong i upnate i nuntakpih ngam le i upnate a sihpih ngamte i hih zawh nangin hanciam ni. Tua bang ahih zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tawh thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.